San Jose! Let's go, San Jose! That's what I'm talking about. Enjoy your day. All day, baby! San Jose, All day, baby! SJ, baby. Let's go quick. That's what I'm talking about. Let's go quick. Which one did you pick? The fire flames. The fire. You like this one? See, that's what I'm talking about. See, they're ready to support the earthquakes. What's your name? Dear me, Boom. What's your name? Juliana. Juliana, right there with the father. Boom. Ready to support the earth. Waiting in line to be face painting. Shine. Okay, what's your name? Yukali? Oh my God, there we go. Hello. Hello. Hi. What's your name? Axia. Asia. Oh, I want popcorn. Can I get some? Yeah. Oh, there we go. You see, this is what I mean. When we are the earthquakes, we all share, right? Yeah. We are friendly and family friendly, right? Yeah. That's what I'm talking. Thank you guys. Thank you to the family. Mira, qué hermosa playera, señoras y señores. Vean nada más. Mira, esta blanca de sur y está firmada. Por todos los ¿Qué jugadores. hubo, Están firmadas, señoras y señores. Vean nada más. La familia. La familia viene aquí a San Esa también José. está firmada. Mira, Osvaldo Alanís. Osvaldo Alanís. Señoras y señores, qué mejor firma que alguien que viene de Chivas para San José, California, firmarse. ¿Qué hubo? Mira, aquí hay más. Matías Almeida y Benjamín Galindo. Matías, Benjamín Galindo, sí, nada más. La tambora más grande de toda la MLS, aquí está, en San José, California. Veanla nada más. Boom, right there. Mira el niño con sus colores de los Celtics. Las banderas, vámonos. Disfruten el momento, disfruten el momento. Boom, right there, right there. Vámonos. Boom, la bandera. Mira nada más, vámonos. Epicentro. Let's go. Listen. Ahí está. No hay nada mejor que eso. Aquí se vive la pasión en los Celtics. Así. Look at that. Así se vive la pasión de los Celtics aquí en San José, California. Esto es familiar, miren nada más. El papá, qué orgullo de hijo que tiene. ¡Shine!